Oke guys, welcome to back my channel. Oke, di tutorial sekarang tuh aku tuh mau ngeliatin ke kalian collection squishy aku yang pada jumbo ya. Yang pertama itu ada cat. Donat unicorn. Kalian ini slow atau enggak? Ini kita buka aja. My god guys, nice banget ini. Wanginya udah agak hilang-hilang dikit ya. Wanginya ini kue gitu guys, coba wangi. Kalian nggak bisa wanginya, sayang banget gitu. Wanginya dia selalu yang terakhir punya ini. Kata kalian ini tahu atau enggak? Enak. Karena di sininya tuh kayak ada bolong-bolong gitu guys tuh. Ini udah hilang-hilang dikit. Tapi ini slow banget. My god. Terima kasih yang udah nonton video aku.